Ha'u mak naran Francisco Guterres Lú-Olo, kandidatu ba Prezidente da Repúblika 2012-2017. Ha'u ema ida ne'ebé lori ha'u-nia vida tomak, ha'u-nia juventude tomak iha ai-laran, desde 1975 to'o até 1999. Hodi hamutuk ho gerrilleiros FALINTIL ninian, halo funu ba libertasaun ita-nia rai ninian. Durante tempu ne'e ha'u asume kargus ne'e oioin, i ke la oportunu para atu bele hatete sai ne'e, maibé iha tempu seluk ha'u sei hatete. Ou karik mak hanesan maluk sira hotu hatene ona. Ikus liu ha'u asume, portantu, ne'e kargu polítiku hanesan koordenadór jerál do Conselho Presidencial da Fretilin, bainhira Nino Konis Santana mate, hanesan sekretáriu da Comissão Diretiva da Fretilin mate, ha'u asume fila fali nia kargu ne'e, i depois ikus liu kargu Konsellu Prezidensiál Fretilin nian iha ai-laran hamutuk ho FALINTIL, ho xefia do Estado-Maior General das FALINTIL, i asume mós funsaun polítika ida hanesan mós sekretáriu ba frente polítika interna ninian. Bainhira funu hotu ha'u sai hanesan be prezidente do partidu Fretilin ninian iha 2001. I depois, prontu, ne'e, ba eleisoens jerais, ne'ebé lori partidu Fretilin manán maioria iha Asembleia Konstituinte, ha'u sai eleitu ba prezidente da Asembleia Konstituinte, ne'ebé ho funsaun para atu bele halo konstituisaun lei inan ba Timor-Leste, iha tempu ida-ne'ebá. I hafoin aprova tiha be konstituisaun iha tinan 2002, ne'e? 2002, Asembleia Konstituinte nakfilak an ba Parlamentu Nasionál, ne'ebé ha'u sai mós hanesan be prezidente do Parlamentu Nasionál durante tinan 5 iha Parlamentu Nasionál. Ikus tiha, prontu, ne'e ha'u, bainhira ba eleisaun 2007, ha'u mós kandidatu ida ba Prezidente da Repúblika. Kandidatu ba Prezidente da Repúblika, ne'ebé ha'u manán, portantu, iha primeira volta, mas depois, prontu, ne'e iha segunda volta, ha'u lakon, portantu, iha eleisaun prezidensiál iha 2007 nian. Iha tempu ida-ne'ebá, prontu, ne'e ha'u asume papél, portantu, hanesan be opozisaun ninian iha Parlamentu Nasionál, hanesan líder polítiku Partidu Fretilin ninian nafatin. Ne'ebé ha'u la'o nafatin, portantu, hamutuk ho ha'u-nia be kamarada sira seluk, hodi ne'e halo, portantu, ne'e polítika, portantu, husi be partidu nian, i a nível nasionál, portantu, ne'e fó informasoens ba ha'u-nia militante, i liuliu, portantu, ne'e ba reorganiza, portantu, militantes Partidu Fretilin ninian, para atu bele kontinua, portantu, ne'e metin nafatin iha partidu nia laran. Ne'e i fó mós hanesan be kontribuisaun ne'ebé mak hanesan be husi ne'e Fretilin ninian ba iha instituisoens Estadu nian para atu la'o, ne'e. Portantu, ha'u-nia be narsane, ha'u-nia perfíl, portantu, ne'e la'o hanesan ne'e. I ikus liu bainhira, ne'e, bainhira agora ha'u atu sai kandidatu tan ba Prezidente da Repúblika, ha'u hakarak atu fó hatene, portantu, ne'e ba maluk sira hotu katak ha'u mós be, depois de servisu ne'ebé mak ha'u hetan, ou ha'u halo ba ita-nia nasaun, ajuda simplesmente para atu harii, ne'e, Estadu de Direitu Demokrátiku ida, liuhusi be Konstituisaun ne'ebé mak aprova. I no mós, prontu, ne'e, ha'u la deskansa, ha'u buka para atu bele aperfeiçoa di'ak liután ha'u-nia koñesimentu, porque ha'u sente katak ita atu serví di'ak liu ita-nia rain, ita-nia povu, só é presizu ita tenke be hatene, haklean liután ita-nia koñesimentu, i nune'e ha'u bá iha universidade, Fakuldade de Direitu, ne'ebé ha'u hasai tiha, portantu, ne'e kursu Direitu ninian, i tempu oin mai, abríl, ha'u sei hetan graduasaun. Portantu, agora, ha'u sei sai ba hanesan be kandidatu ba Prezidente da Repúblika, i kandidatu ne'ebé mak ha'u bele dehan katak ha'u kompromete, portantu, ne'e ho povu, para atu bele sai prezidente ida, Prezidente da Repúblika ida, Prezidente da Repúblika ba ema hotu-hotu, i Prezidente da Repúblika ba povu tomak. Ida-ne'e, portantu, ne'e sai hanesan be ha'u-nia prinsipál, portantu, ne'e motivu ne'ebé maka atu kandidatu ha'u-nia an. Portantu, ha'u sente, portantu, ne'e, por outro lado, orgullu, portantu, ne'e ba ha'u-nia própriu partidu, porque militantes partidu Fretilin ninian bele koñese di'ak liután, portantu, ha'u, hodi bele sai, portantu, ne'e hanesan sira-nia kandidatu. Maibé kandidatu ida-ne'e, se karik be Prezidente da Repúblika, eleitu Prezidente da Repúblika, naturalmente, hanesan foin hatete, ha'u sei Prezidente da Repúblika, portantu, ne'e ba povu hotu. Agora, atu sai Prezidente da Repúblika, naturalmente, ida-ne'e hanesan kargu ida ke boot, portantu, iha ita-nia nasaun, iha ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku, naturalmente, sai Prezidente da Repúblika para atu bele kumpre, portantu, ne'e ho Konstituisaun, ho lei sira hotu ne'ebé mak hanesan be vigora iha ita-nia rai. Ser Prezidente da Repúblika não significa, portantu, atu ba Prezidente da Repúblika para atu halo opozisaun, ne'e, ba governu ka, ba Parlamentu Nasionál ka, ou atu halo intervensaun, portantu, iha área judisiária, iha justisa nia laran. Ser Prezidente da Repúblika para atu bele kumpre, portantu, ho Konstituisaun, signifika katak nia atu uza ninia podér hotu, ninia kompeténsia hanesan Prezidente da Repúblika, para atu bele koopera, portantu, ne'e ho órgauns, ho instituisoens sira hotu-hotu, atu bele regula, portantu, ne'e normalmente, hodi nune'e katak atu bele hetan dalan. Prezidente da Repúblika sai ema ida ne'ebé, ne'e sai hanesan be figura para atu bele kaer unidade, portantu, ne'e unidade Estadu ninian, no mós atu bele lori, portantu, ne'e instituisoens Estadu nian, atu bele la'o tuir nia dalan, atu bele garante pás ho estabilidade iha ita-nia rain. Pás ho estabilidade fundamentál tebetebes, portantu, ba ita-nia rain. Ita liuhusi ita-nia esperiénsia ne'ebé maka iha tinan hirak liu ba kotuk, ita haree katak dala ruma sai hanesan be na'i-ulun, ne'e bele dala ruma mós prontu ne'e, iha ne'e konflitus, ou bele dala ruma konflitus ne'e mosu fila fali husi leten. Ora, ha'u Prezidente da Repúblika, ha'u komprometidu, portantu, ne'e ho pás, ho estabilidade. Ha'u komprometidu, portantu, ne'e ho povu, katak ha'u mai husi be povu, i ha'u hakarak atu serví nafatin ha'u-nia povu ida-ne'e. Katak ha'u mai husi povu, hakarak atu be serví ita-nia povu, povu ida be Timor-Leste, hanesan be ha'u-nia an rasik. Katak ha'u tenke komprometidu, portantu, ho oan sira, ho inan-aman sira, ferik ho katuas sira hotu, para atu bele moris hakmatek iha nia rain, moris hakmatek iha nia uma, para atu bele sente, portantu, katak sira ema ho dignidade, atu bele iha dezenvolvimentu nasionál ba ita-nia rai.